Yog peb Vajtswv kws koj yog peb leej txiv kws zoo kawg nkaus peb qhuas koj. Ab Vajtswv koj tus tsim lub ntuj lub nplaj teb no tag nrho. Vajtswv yog ntawm peb qhuas koj ua tsaug ib zaug ntxiv. Vajtswv txhua tag ntawd koj tau pub peb cov me nyuam ntawm no txhua leej txhua tus, lawv muaj dag muaj zog ua tes hauj lwm ib lub txhoj ceeb txhoj xyoo tshab lug txug lub plaub hli ntuj no tus Tswv. Peb txhua leej txhua tus has tas tau txais txuj kev kws noj qab nyob zoo. Peb tas tau txais txuj kev hlub ntawm koj. Yog ntawd lub sij hawm tag kis zeem hnub no, peb tsi hnov qab peb yug txug Tswv Yexus koj yog tus kws peb tus Tswv cem saib, yog tus Tswv kws cem tau peb tib neeg nplaj teb kws hu qab ntuj khwb. Tab koj hnub no yog hnub kws peb yug txug koj tus kws sawv qhov tuag lo lus. Vajtswv koj yog tus kws muaj hwj chim luj nplaj ntais, koj yog tus kws kov yeej leej txwg nyoog tej kev sam sab tej kev ua sub ua sw, tag nrho tej kev mob kev nkees nplaj teb no koj tus kws kov yeej lub tsis peb qhov Vajtswv. Yog ntawd lub sij hawm no peb yuav pib kom koj tig txuj lug, yog txuj lug has txug Tswv Yexus koj yog tus kws sawv qhov tuag lo lus, yog tus kws muaj hwj chim luj kawg nkaus. Es peb qhuas koj lub sij hawm no, yog lub sij hawm peb pib yuav kom koj tig txuj lug tus Tswv. Thov koj qhib nyuam yaus lub ncauj yuav muab koj tej txuj lug peb kawm no, yog koj tej txuj lug tseeb kws cov lug hais lug qha rau ntawm peb cov ntseeg, kom peb paub ua raws lawv li Vajtswv ntawm Tswv Yexus koj txuj lug, kws yog txuj kws zoo kawg nkaus, tsis yog txuj kws yuav mus ua dog dig. Yog ntawd tus Tswv, lub sij hawm peb pib kawm tej txuj lug no, thov Vajtswv Vaj Ntsuj Plig thiab lug pub nqho rau ntawm peb txhua leej txhua tus. Vajtswv koj txuj lug qha rau peb paub tas yog Vaj Ntsuj Plig lug pub nqho ntawm peb lawm ces peb yuav tau txais txuj kev kws noj qab nyob zoo. Yog ntawd tus Tswv lub sij hawm no, vam khom Vajtswv koj yuav tso Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv tus kws nrug dai kws peb. Yog ntawd tuav ib zaug ntxiv tuav ntawm Tswv Yexus koj lub npe, rau lub sij hawm tag kis sawv ntxuv kawm no, koj pab laij tshuav tshem kws muaj tej tug tsis tshua xeev neej los sis tsis tshua nkag sab rau lub sij hawm tag kis sawv ntxuv no. Tuav ntawm Tswv Yexus koj lub npe pab tshuav tshem kws tej kev kws ua swb ua sw rau ntawm koj tus kheej rau lub sij hawm no. Tag nrho lub sij hawm no mus, nws koj pub kom peb txhua leej txhua tus cov nyob ntawm no yuav mloog koj tej txuj lug, kawm koj tej txuj lug ua puab cim thiab tau rov kev sab kom puab yug coj sawv tsees ntawm li Vajtswv koj txuj lug kws tau qha tseg lawm. Tswv peb thov koj, peb tsaug, peb tus sab ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Amees. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov peb tau mloog qhov qai tau mloog qub kws nyob rau khoom neb mas los nkaus. Tseeb tas yog peb nyeem Vajtswv txuj lug ces peb pum qhov tseeb lawm. Yog li ntawd ua cas peb tau yuav rov pum qhov tseeb dua hab ntxiv dhau mus, seb yog li cas. Yog ntawd peb mus zuj zus, phau ntawv has txug Tswv Yexus sawv qhov tuag rov lug tsuas yog muaj plaub phau hais xwb. Dhau li ntawd ces tsis muaj. Dhau li ntawd ces tsuas yog hais txug ntawm Tswv Yexus cawm tib neeg nplaj teb, hab ntawm tib neeg txuj kev hlub. Peb yeej paub rau tas phau ntawv xwb Mathais, Malakaus, Lukas thiab Yauhas, lawv has txug qhov uas Tswv Yexus sawv qhov tuag rov lug. Peb yuav paub saib vim li cas no ces yuav muaj plaub phau hais txug Tswv Yexus sawv qhov tuag rov lug xwb. Vim yog peb pum rau tas Mathais, Malakaus, Yauhas thaum kws puab plaub tug tau ua Tswv Yexus kwv tij, muaj coob tug tab sis cov yeej puab tsis hais txug lawm, tsuas yog plaub tug hais txug xwb. Yog ntawd tseeb tag peb pum rau tas peb tus Tswv Yexus yog tus kws kov yeej lawm. Yog peb saib mus tub ua ntxiv ces peb pum rau thaum kws Tswv Yexus raug txim txhaum thiab tuag, es puab coj mus tso lub qhov ntxa. Thaum kws Tswv Yexus nyiag txuj sa kws tus nyuj tub, ces nws twb kov yeej lawm, tab sis dab ntxwg nyoog nws tsis paub tas Tswv Yexus yuav sawv tau. Tab sis Vajtswv twb tsa Tswv Yexus sawv lawm. Thaum kws Tswv Yexus nws tau tuag, nws nqaij mus ntuj tuag teb, txeeb peb cov kws tau ntseeg Tswv Yexus txuj sa, tus ntsuj plig, muab hais tias tus ntsuj plig. Tswv Yexus nqaij mus ntuj tuag teb, txeeb peb cov kws ntseeg Tswv Yexus, tus ntsuj plig rov tawm mus ua Tswv Yexus cov me nyuam. Yog tas tus kws tsis ntseeg Tswv Yexus, hab tsis qhib lub ncauj tsis lees Tswv Yexus ces lawv yeej yuav tsis tau. Peb pum tau tas thaum uas Tswv Yexus nws sawv qhov tuag rov lug muaj nuj nqis heev kawg nkaus. Tsuas yog Tswv Yexus txuj lug yeej tas tsuas yog tus ntseeg hab ua tsev kuj hais tus ntawd thiaj li dim no. Tsis yog tas tag nrho poj niam txhua tus puav leej yuav tau tsuas yog leej txais qab tus uas ntseeg tas ntes tau dim. Yog ntawd peb puas tau txib Yexus txuj kev tuag thiab sawv tau tus no muaj nuj nqis kawg nkaus. Peb saib piv zus, thaum dhau hnub caiv lawm Maiv Las thab Madalas, Xalumes thiab Maiv Las yau Yakaunpaus niam mus hnov muag hmoov tshuaj tsw qaab, lawv yuav nqaa mus pleev Yexus lub cev. Hnub ib lawv sawv ntxov ntxov mus los tom no tas. Hnub tab tom tuaj thaum lawv tab tom taug kev mus, lawv sab tham hais tias, Leej twg yuav paab peb hnub muab daim lag zeb uas npog lub rooj ntxa rov tawm? Daim lag zeb ntawd loj kawg li. Thaum lawv mus yuav txog, lawv tsa hlo ntsia, ua cas daim lag zeb twb rov mus ib sab lawm. Lawv mus huv lub qab ntxa, lawv pom ib tug tub hluas zaum hauv lub qab ntxa sab xis. Tus tub hluas ntawd hnav ib tsoos tsho tsuj tseeb dawb. Tus tub hluas ntawd hais rau lawv hais tas, Nej txhob txhawb ntshai, nej tuaj nrhav Yexus tus uas yog neeg Naxales, tus uas lawv muab cia rau saum ntoo khaub lig. Nws tsis nyob ntawm no lawm, Vajtswv twb tsa nws sawv lawm. Mej cia li los xyuas qhov chaw uas lawv tso nws lub cev no cia. Nej cia li rov qab mus qha rau cov thwj tim, nej mus ua hais rau Petus hais tas, nws yuav ua nej ntej mus pem Kalilais teb chaws, nej yuav pom nws pem raws li nws twb qha rau nej lawm. Yog ntawd peb twb pum rau thaum uas Tswv Yexus nws raug txom nyem tas nws tau lub hwj chim kws sawv rov los, nws twb cog cim qha kuv txhua leej txhua tus tag ntuj tswv. Kuv Vaj Qub no nws tsuas yog tuav pem kuv tib tug li peb hais xwb. Thaum ntawd cov thwj tim ces nws qha txhua, tab sis Petus yog ib tug kws muaj kev ntseeg luj heev kawg nkaus, tab sis hmo Tswv Yexus yuav raug txom nyem Petus twb yav tsis lees Tswv Yexus lawm. Yog li ntawd, peb pum rau tas thaum kws peb tau ntseeg Vajtswv Tswv Yexus lawm, peb yuav tsum ua lub sab tawv qhawv, peb yuav tsum tsis ua li Petus thaum ntawd Tswv Yexus hais Petus tas, yog Tswv Yexus yuav nug Petus tib peb zag has tas, Petus, koj yuav hlub kuv tsis hlub? Ua cas Tswv Yexus hais tib lus, tus hais tib lus li ntawd xwb. Peb pum rau Petus yeej teb has tas, Tus Tswv, kuv yeej hlub. Tab sis dhau peb lus lus ntawd lawm, muab hais hais lus lus xwb, muab hais ntev ntev xwb. No ces Petus tsuas hais peb lus lus ntawd xwb, Tswv Yexus li hais tas, dhau hmo no lawm, thaum kws qab tsis kam tau qua peb ntsug koj twb tsis lees kuv peb zaug lawm. Yog ntawd dhau qhov no mus, Tswv Yexus peev cia sab ntsoov rau Petus. Tswv Yexus li has tas, kuv yuav ua ntej mus nyob pem Kalilais, nej yuav mus nyob pem Yexus. Tab sis peb twb pum tau tias Tswv Yexus nws twb tuag lawm, ua cas nws has tas yuav mus tau tus pem? Yog tas peb tsis muaj kev ntseeg, txawm yog thaum ntshe peb cov nyob ntawm no, ces peb twb yog li ntawd. Tab sis Vajtswv yog tus muaj hwj chim kawg nkaus, nws muaj peev xwm tsa tau Tswv Yexus, coj Tswv Yexus ua ntej. Thaum kws Tswv Yexus nws tau tuag nws sawv rov los ces nws ua li cas ces tib plag tib ntsais no xwb nws cia li mus lawm. Ua cas tas yuav mus ntsib pem Kalilais teb chaws? Vim yog Kalilais lub teb chaws yog lub teb chaws tshuav cov ntseeg coob heev kawg nkaus. Txav deb Tswv Yexus lawm, yuav mus ua ntej pem ko, yuav rov mus qha txuj moo zoo kws has txug Tswv Yexus nws twb sawv hab nws kov yeej lawm rau cov ntseeg kws nyob lub nroog Kalilais. Yog li ntawd thaum kws peb pum rau Tswv Yexus li ntawd tas, thiab thaum kws no Tswv Yexus rov hais rau tus peb cov ntseeg tas, yog li ntawd peb tawm mus thoob plaws hauv txhua chaw, mus qha lawv thiab txais yuav kuv ua kuv tus txiv thiab muab lawv kev cai rau dej. Nyob rau lub Mathais tshooj 28, nqai 19 mus txug nqai 21. Peb rov saib kawm ntxiv nyob rau nqai 16 mus tag rau nqai 18, kuv nyem seb no. Tus uas ntseeg thiab tus uas ua kev cai raus dej, tus ntawd yuav dim, tiam sis tus uas tsis ntseeg, tus ntawd yuav raug txim. Cov neeg uas ntseeg kuv lawv yuav muaj hwj chim, ua tej txuj ci tseem ceeb. Thaum lawv tuav kuv lub npe thab dab, dab yuav tawm. Lawv yuav txawj hais tej lus txawv txawv. Yog lawv ntes neeb, neeb yuav tsis tom lawv. Yog lawv haus tej tshuaj lom neeg, lawv yuav tsis tuag. Thiab thaum lawv tsa tes tuav cov neeg muaj mob, cov neeg ntawd yuav zoo. Peb pum rau Vaj Kub nyob rau ntawm nqai 16 mus tag nqai 18 no, Tswv Yexus has meej kawg rau peb. Yog tas peb muaj tus kev ntseeg lawm thiab peb kev cai raus dej lawm, ces Vajtswv yuav pub hwj chim rau peb. Mus no yus mus peb lub ntsaj lus, peb lub ntsaj lus kawm no nyias has tas, nyias yuav pub lub hwj chim nkawd tej txuj ci tseem ceeb, thiab peb yuav kov yeej tej kws nqaj teb, has tas tej kws mej haus tej tshuaj, piv xam li tas tej tshuaj kws lom neeg no ces qhov no has txug tej kws luag saib xyuas yug, luag los mus ces peb pum rau li kws thaum Vaj Lauj Puab raug teg tom tus hav txwv, ces nyob ntawm no yog ib hmo no, tab sis yog ib tug kws Vajtswv pub txuj kev ntseeg lub hwj chim rau ntawm nws, nws raug nab tus, tab sis nws tsis tuag li, ua tau cov ntshai kawg nkaus. Yog ntawd thaum peb muaj hais lub sij hawm thaum no peb cov ntseeg ntawm no peb tsis tau lub hwj chim ntawd, vim yog peb muaj kev txhum ntau kawg nkaus. Yog ntawd Vajtswv nws tsuas yog thaum peb thov Vajtswv pab txhua leej txhua tus, tsuas yog peb saib ntawm Vajtswv xwb. Yog Vajtswv pum zoo rau tus ntawd zoo yeej tau. Yog Vajtswv yuav pum tas ntsa nws txiv lawm, yog xwb ntawm Vajtswv. Lub hwj chim kawg no peb tsis yog tas peb tau ntawm Vajtswv xwb. Thiab peb rov saib txuas ntxiv nyob rau phau ntawv Mathais, phau ntawv Mathais tshooj 28 nqai 1 mus rau nqai 8. Qhov no kuj has txug thaum kws Yexus sawv hauv qhov tuag rov los. Qhov ntawm no kuv tsuas yog muab ob nqai peb nqai peb saib xwb, yog muab hais tag ces yog tshooj 28 nqai 1 mus tag rau nqai 8. Kuv coj peb saib nqai 5. Tus tub txib saum qaum ntuj hais rau ob tug poj nam ntawd hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv paub has tas nej tuaj nrhav Yexus, tus uas lawv muab ncia saum ntoo khaub lig. Nws tsis nyob ntawm no lawm, Vajtswv twb tsa nws sawv lawm raws li nws lub twb xub qha tseg lawm. Nej cia li los xyuas qhov chaw uas lawv tso nws lub cev. Nej kav tsij rov qab mus has rau lawv nws cov thwj tim, Vajtswv twb tsa nws sawv qhov tuag rov los lawm, nws ua nej tej mus nyob pem Kalilais teb chaws, nej yuav ntsib nws pem. Kuv lus muaj li no xwb. Yog ntawd tseeb tag, peb yeej paub Tswv Yexus nws txuj lus, nws has mas nws paub. Tab sis qhov tseem ceeb kws peb pum rau nws ib lub ntsaj lus, ib lub lus xwb nws ua tau ib zaj lus has peb paub lawm. Yog li ntawd thaum kws peb pum rau tas thaum Tswv Yexus nws coj chim tas nws yuav mus pem Kalilais, yog nws yuav mus pem, rov los hais ntawm peb no, peb yuav tsum ua lub sab ntev, ua lub sab muag, yuav noog Tswv Yexus lus, peb txhaj li ntsib Tswv Yexus ntev, Tswv Yexus 12 tus thwj tim no. Thaum kws no ces tsuas yog tshuav 11 tus thwj tim xwb na. Thaum kws Tswj Xus raug txam mis lawm ces hma ko tsis yog tas Tswj Xus tib tug, mas ob tug, ob tug muaj tug yog leej twg? Tus kws yuav raug tuag ua ntej Tswj Xus yog leej twg? Thaum kws peb niam no pub peb tus yog leej twg? Peb xwm teb tso. Peb puas ncu tau lawm? Yog peb ncu tsis tau no ces hais ib los ntxiv rau peb paub tus yog peb ncu. Yog ncu lawv tus neeg xab rau Tswj Xus xwb na. Nej peb li cas? Tus kws ntev xab rau Tswj Xus tus peb li cas? Peb ncu zoo lawm. Ces nws lub sij hawm kws nws dhau haib no mus lawm, ces Tswj Xus tseem tshuav 12 tus thwj tim. Dhau lawv tom qab lawm, lawv cuaj tus thwj tim, peb puas ncu tus kws cuaj pem tus yog peb li cas? Dhau ua ntej Tswv Yexus tuag, dhau ua ntej Tswv Yexus tuag lawm, thaum Tswv Yexus sawv dov lus lawm, lawv cuaj tus thwj tim yog leej twg? Peb nco zoo lawm. Paulus yog tus Tswv Yexus tus thwj tim 13, tus 12 ces nws tag tus lawm, Tswv Yexus tuag lawm ces nws tag tus ntawd lawm. Rov txuas ntxiv ib tug yog Paulus. Tab sis Paulus thaum pib ua Vajtswv dej num lawm, thaum peb kawm phau ntawv Kub Txib txij qhov twg mus li has tus Paulus? Phau Kub Txib txij qhov twg mus li has tus Paulus? No peb tsis ncu, kuv has rau peb ncu, peb tsum ncu, qhov no yog qhov kws tsim tsheb. Txij phau Kub Txib, txij thooj tshooj 9 mus mas tus Paulus me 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 lawm, tab sis txij thaum kws Paulus pib txwm txom tag mus thaum Paulus tau mus ntawd ces txij nqai 13, nqai 13 mus ces tsuas yog Paulus xwb. Dhau li cas lawm ces tsam hais tsawg lawm, ib tug tau li ntawd lawm. Yog li ntawd peb rov saib nqai tub. Cov nom tswv nws ko has lus yau yau li, peb txhob muaj câu hỏi nws trả lời luôn. Vim rau peb hais peb tau khóa peb lus yam quyền đó. Peb sau peb tham khóa. Peb rov saib phau ntawv Lukas ib qho ntxiv. Lukas tshooj 24, qhov no ces kuv yuav muab nyeem tag nrho rau peb mloog. Tshooj 14 nqai 1 mus nqai 12. Lukas, peb cov laiv lawm, cov laiv ces peb ua zog mus ces peb tshooj 24 nqai 1 mus tag nqai 12. Peb saib rov qab kuv nyeem no. Hnub ib thaum kaj ntug txoog, cov poj niam ntawd nqa tes mus hmoov tshuaj tsw qab, uas lawv twb npaj tseg lawm mus kom lub qhov ntxas. Lawv pom daim ntoo zeb ua npog lub rooj ntxas twb dav tod lawm. Lawv mus xyuas hauv tiam sis tsis pom Tswv Yexus lub cev. Lawv sawv ntsug hauv ntsia, lawv xav tsis thooj li, tiam sis tam sim ntawd muaj ob tug txiv neej hnav ntsuj tsho ci tsaam iab. Lawv sawv ntawm lub ib sab. Cov poj niam ntawd ntshai kawg li, lawv ngo hau rau hauv pem teb. Ob tug txiv neej ntawd hais rau lawv hais tias, Ua cas nej tuaj ntshav tus uas lawv muaj, hais tias ua cas nej ntshav tus neeg ciaj hauv lub qhov tuag no? Nws cia nyob, nws tsis nyob ntawm no lawm, los lawm, nej tsis nco qab tej lus ua rau Nws hais thaum nws tseem nrug peb nyob pem Kalilais teb chaws los no. Qhov no peb zwm no peb saib qhov no ntxiv. Yog li ntawd thaum uas Tswv Yexus txuj lus kws nws muab coj tseg rau peb cov ntseeg no, yog li ntawd no muaj ib qho txuas ntxiv qhov no peb paub tas yog li ntawd peb yuav ntseeg peb txhaj li ya yug tau Tswv Yexus. Yog tas peb tsis muab sab rau ntseeg, tsis muab sab npuab Tswv Yexus tas muaj ib hnub tseem yam li cov hnub no. Tswv Yexus nws twb coj cem tias tas kuv yuav ua ntej nyob pem Kalilais teb chaws. Lub Kalilais teb chaws no thaum no muab piv rau ntawm peb ntuj ceeb tsheej. Thaum uas Tswv Yexus nws tau sawv lus nws mus saum ntuj ceeb tsheej ntawd, nws twb coj cem rau peb paub tas nws yuav mus ua ntej nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog ib lub chaw kws tau zoo kawg nkaus. Yog thaum uas peb nyob txij no, peb tau ua neej nyob lub daim av no, peb tsis muab sab npuab Tswv Yexus tas, tsis nrhav Tswv Yexus tas, txug hnub kawg kawg ntawd muaj coob leej ntau tus yuav hais Tswv Yexus tas, Tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe hu ntau leej neeg zoo thiab ntab tau dab tawm, tab sis kuv xav tsis ceev tsuas yog ntawm kuv ncauj xwb. Peb tsis ntseeg tas Tswv Yexus tuaj tseeb tag, peb tsis ntseeg tas Tswv Yexus muaj ntuj ceeb tsheej tag, yog li ntawd ces yuav poob. Yog li ntawd kuv no Tswv Yexus txuj lus kws nyob ntawm qhov no nws twb has muaj tseeb lawm. Thaum kws nws yuav sawv qhov tuag rov los los muaj tseeb lawm. Nws mus ua ntej los nws has muaj tseeb lawm, tab sis qhov tias tseeb txuj lw, txuj lw kws peb taug Tswv Yexus qab li yog qhov kws tseeb tseeb. Nyob rau phau ntawv Petus lub tshooj 8 yog nqe 8 lawm, Tswv Yexus twb tas yog mej yuav muaj sab npuab kuv tag, ces mej tsuas kwv mej tus ntoo khaub lig lawv qab tag. Yog nag hnub nim no peb txhua leej txhua tus peb yuav tau ntseeg Tswv Yexus ntawd, peb nyag kwv nyag tus ntoo khaub lig lawv Tswv Yexus qab. Peb rov saib ntxiv, nws hais tas nej yuav muaj neeg ntes Neeg Leej Tub coj mus rau cov neeg muaj txiv txhais tes. Lawv yuav muab nws ntsia rau saum ntoo khaub lig, peb hnub nws yuav sawv rov los. Meej rau peb no. Cov poj niam ntawd ncu dheev txog Yexus tej lus, peb ncu nyob nqe tas Tswv Yexus tej lus qhov me rau peb paub. Cov poj niam ntawd ncu dheev txog Yexus tej lus na. Muab hais tas tseeb tas, saib kuv Vaj Lug Kub nag hnub nim no cov poj niam muaj coob leej ntau tus muaj kev ntseeg zoo kawg nkaus raws li Vajtswv txuj lus hais. Thaum uas Tswv Yexus tuag, puab coj mus tso ntawm qhov ntxa na tsis yog tas cov txiv neej yawg yuav mus saib ua ntej os, tsuas yog cov pum mus saib ua ntej xwb. Yog li ntawd, peb cov pum, peb pum txug qhov no mas muab hais, thaum uas peb mus kawm Vajtswv txuj lus peb kawm txug qhov no, muaj tus xib fwb Nikodemus poob. Tuaj nqes no xwb ua tau Nikodemus poob. Vim yog li cas? Peb pum rau qhov no vim yog li cas cov Vim yog cov txiv neej yawg, nws lub sab xav nws tsis ntseeg. Ua li sau yus li npe na. Yog li ntawd peb saib pum rau qhov ntawd peb tas, yog ntawd peb cov pum nas cov uas muaj kev ntseeg zoo kawg nkaus. Qhov tshuaj tsw qab los yog cov pum nas yuav mus nrhaj ntej, yuav mus nrhaj ntej lus rau ntawm Tswv Yexus. Tag kis sawv ntxov los peb nej yog cov mus hnav yuav mus saib Tswv Yexus lub qhov ntoo ntej. Yog ntawd qhov no txhawb rau peb cov nam txiv txiv tsev lub zoo, peb tsis txhob tso Tswv Yexus ib zaug li. Vim Tswv Yexus yog tus hlub peb heev kawg nkaus. Vaj Kub peb saib tag, Vaj Kub tsis muaj qhov lam Tswv Yexus los txim. Tswv Yexus tsuas yog hlub peb tib neeg xwb. Nws txhaj li raug, nws tuaj tus yeem tuag, tiv tau ib haiv neeg li lub txim tsis rau nram peb no. Lawv tawm hauv lub qhov ntoo rov qab los, nws mus qha tej no huv tib si rau ib leeg thwj tim thiab qha rau cov neeg uas nrog lawv nyob ntawd. Cov poj niam ntawd muaj ib tug yog Maiv Las Mas Las, ib tug yog Yauhanas, ib tug yog Maiv Las tus uas yog Yakaunpaus nam, thiab muaj dua ob peb tug poj niam. Lawv qha tej no rau cov txib no. Yog li ntawd nyob hnub no peb cov txiv neej thiab peb cov txiv neej, peb tsuas muab Tswv Yexus zaj coj lus qha rau cov zaj nraud. Tab sis na hnub nim no cov tib neeg no vam meej heev kawg nkaus, luag yuav tsis mloog Tswv Yexus lawm. Luag yuav tsuas yog tshuav xwb, mas yog tshuav xwb, tsis yog mloog. Peb tsuas ua tus qauv tus los saib ntawm Tswv Yexus tus qauv kws tuag thiab sawv no, yog ib txuj kws muaj nuj nqis tseem ceeb kawg nkaus rau ntawm peb cov uas tau ntseeg Tswv Yexus lawm. Peb tsuas muab sab qha Tswv Yexus, tab sis na hnub nim no muaj tej kev cuam tshuam rau ntawm peb txoj kev neeg ntau heev os, qhov kws tseem ceeb peb tsum tsis faj. Yog peb tsis paub ces peb tsis tau kws cua ntsawj tej xyoob tej ntoo qaij sab tod qaij sab tod. Peb tsuas tuav rawv ntawm Vajtswv txuj lug, ntawm Tswv Yexus txuj lug, ntawm qhov yog qhov tseeb peb yuav tuav qhov ntawd. Tiam sis Petus cia li sawv tsees khiav tag tas, tag los mus tom lub qhov ntxa, nws thov txim xauj saib lub qhov ntxa, nws tsis pom dab tsi tsuas yog pom cov taub khwv nws, Yexus lub cev nyob hauv xwb. Nws txawm tig hlo rov qab los tsev, nws pom tej ntawd, nws xav tsis thoob li. Yog li ntawd peb pum rau qhov ntawm no, ib tug txiv neej yawg tus kws mus ua ntej, ua ntej cov pum rov lug hais tus ntawd yog Petus tib leeg xwb. Petus tib leeg xwb txhaj li yog tus kws nthav saib lub qhov ntxa ntej thiab txhaj li ntseeg has tas tsis pum Tswv Yexus lub cev lawm. Lub sij hawm ko muaj coob leej ntau tus has tej lus cuam tshuam ntau kawg nkaus, cov no ntshe tub sab yag Tswv Yexus lub cev lawm. Tus has li cas los muaj, tab sis qhov tseem ceeb kawg nkaus, lub sij hawm ko Vajtswv twb tsa Tswv Yexus sawv lawm. Yog li ntawd peb pum rau Vajtswv txuj lug, peb tsum cia sab nraud rau ntawm Tswv Yexus. Thaum Tswv Yexus mus, nws twb coj cem rau peb ua ntej, rau cov thwj tim rov lug qha. Lub sij hawm peb cov tau ntseeg Tswv Yexus no lawm, peb puav leej yog Tswv Yexus cov thwj tim, Vajtswv cov me nyuam. Peb pum rau tas peb tsis yog, thaum peb laug tau xyaa 80 xyoo lawm peb hu Vajtswv has tas kuv laug laug lawm no. Txawm yog peb tau 120 xyoo los peb txawm yog Vajtswv me nyuam xwb na, peb tsis tau yog ib tug laug. Peb pum rau Vajtswv txuj lug tsuas yog Vajtswv muaj tub muaj ntxhais xwb, nws tsis muaj xeeb leej xeeb ntxwv. Xeeb leej xeeb ntxwv ces tsuas yog peb pum rau thaum Vajtswv foom koob hmoov rau Anplahas, Ixaj, thaum peb tej xeeb leej xeeb ntxwv ces has tau no thiab pum tau li ntawd na. Thiab ib qho ntxiv rau peb has tas thaum peb tus Tswv Yexus no nws tau sawv lawm, nws twb kov yeej lawm, kov yeej dab ntxwg nyoog txuj kev sib sab txuj tswv rau ntawm peb cov tau ntseeg Tswv Yexus. Thaum Tswv Yexus nws tsis kam tau mus saum ntuj no ces Peb muaj mob muaj nkeeg, muaj li cas los yuav tsum cuag nkaus Tswv Yexus tas, peb tas tau dim. Naxalaus yog ib tug kws ua Tswv Yexus hlub kawg nkaus, nws twb tuag tau ib kab lawm, Vaj Lug Kub mas tuag tau xya hnub, coj mus laug tom qhov ntxa tab sis Tswv Yexus ntxawm tsa tau nws sawv rov los no. Thaum no tas tus Tswv Yexus nrug raws peb nyob. Lub sij hawm no Tswv Yexus mus saum ntuj lawm, nws li hais ib leej ib lus lus cog ntsis rau peb paub tas, mej tsuas tuav kuv lub npe xwb ces dab twb ntshai lawm. Ces nas hnub no peb cov ntseeg peb yuav tau qhov no. Tab tom Tswv Yexus mus, Tswv Yexus twb qhia tas thaum kws kuv mus lawm peb txib koj ib tug lus nrug nyob. Tus ntawd yog leej twg? Vaj Ntsuj Plig. Vaj Ntsuj Plig. Peb puas ntseeg tas lub sij hawm no Vaj Ntsuj Plig nyob ntawm peb lub cev nyob? Tab peb puas ntseeg tas thaum kws no Tswv Yexus puas sawv cev ntawm ib sab ntawm peb no tsis sawv? Peb ntseeg tau tas Vaj Ntsuj Plig Tswv Yexus nrug peb nyob, tsis txav peb hlo li. Tab qhov tseem ceeb, peb tsis pum nws xwb, nws pum ntsoov peb. Peb ntseeg qhov kws Vajtswv txoj lus nyob tim qhov kws, peb ntseeg qhov kws peb qhov muag tsis pum peb txhaj li cia sab tau. Yog tej yam hab tej qhov kws peb qhov muag pum lawm ces peb yuav cia sab tau lawm. Ib qho xaus tus qhov kws no, ces peb cia sab rau ntawm Vajtswv lawm Tswv Yexus. Tej kws peb qhov muag tsis pum, tej qhov muag pum lawm ces nws tsuas tib plag xwb dhau lawm. Mus rau peb tej kev noj kev haus, kev ua dej ua num, nas hnub no twb tav zus tav zus raws li Vajtswv txoj lus hais tas. Siv zog tas, muaj tej zaum tib ntsais muag pw plag. Qhov tseem ceeb kawg nkaus peb tus siv zog nrhav Vajtswv tas, nrhav Tswv Yexus tas peb txhaj li tau dim. Txog hnub kawg peb ib puas txhaj li tau mus sawv ntawm Tswv Yexus xub ntiag, thiab peb txhaj li muaj npe sau ntawm phau ntawv ntawm Vaj Txus Sa ntiv dawb huv xis. Peb txhaj li tsis tsum nyob ntawm paab tshis, faib tawm ntawm paab yaj. Thiab peb tsum thov Vajtswv tas, qhov peb tsis muaj txuj kev thaum lawv txav txim peb muaj txim ntau ntau, qhov peb tau txais txuj koob hmoov, tau txais dag zog, tau txais nuj nqis zog ntawm Tswv Yexus. Kuv muaj ib zaj lus hais lu lus li xwb, raws li peb twb paub lawm. Thaum kws peb ua dej num tes, mus ua hauj lwm ces peb twb xav muaj tej yam muaj kev nyuaj nyuaj sab rau ntawm yus. Yus xav tas ntshe hnub no ces yus tuag lawm yus puas yuav tau nyob ntawm Vajtswv teb chaws. Yog peb paub xav li ntawd peb tsis muab sab rau ntseeg tag. Tab txog thaum peb tau sawv ntawm Tswv Yexus xub ntiag nthuav phau ntawv muaj tus sa ntiv dawb mus ib txhis, qhov nthuav txog qhov twg los twb pum peb lub npe. Tab sis qhov tseem ceeb kawg nkaus, peb tsis muaj kev ntseeg, peb txhaj li tsis txhob nplam ntawm Tswv Yexus. Ua tsaug, Vajtswv txoj lus xaus li ntawm no cas xwb. Tas saib muaj txuas ntxiv no ces rov qab los coj txuas ntxiv rau saum mus. Ib zaug ntxiv tham me has rau lawv, ib plag me xaus no ces peb tsis txhob mus, peb sawv tim no, peb tsa tus xyam no peb rov tom mus li ntawd xwb. Vajtswv npaj siab yuav muab tus me los tuav ntxiv kom peb.